Medden irwel-ines yella iman-is, ma yeqqim iruḥ d Nnan-as medden irwel-ines yella iman-is, ma yeqqim iruḥ d Azul Sliman. Awal i Radyu Tizi Uzzu. Aql-aɣ dagi srid akked imeddukal, nexdem yiwet n tɣimit igerrzen, tusa-d kan akka spontanément, ufiɣ-d Lwiza i d-yerzan si Lmariya lehna, tabaḥant-agi Yasmina Lani, taddart n Ḥura, xemmin kural acki-tt gma-tneɣ Lḥusin, Ǧaɛfar. Ǧaɛfar, mačči Lḥusin. Amek i d-tufam imezdaɣ n taddart n Ssaḥel, Sliman? Wala, acan din, ččuren wulawen, yeɛni d lferḥ, lḥulfa, nekkni nḥulfa, merra s yiger.